Фӕстаг дзӕнгӕрӕг азӕлдзӕн райсом Цӕгат Ирыстоны. Ахсджиаг ӕмӕ зӕрдӕрӕбынты чи баззайы, ахӕм боныл сӕмбӕлдзысты 3000 рауагъдонӕй фылдӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрадӕй. Хистӕркъласонтӕн сӕ фылдӕр ахуыр кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы скъолаты. Сӕ нымӕц ныртӕккӕ у 1583 адӕймаджы. Фарон азы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къаддӕр у. 2018 азы рауагъдонтӕ 160 адӕймаджы фылдӕр уыдысты. Цымыдисаг ма уый, ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр ахӕм бӕрӕггӕнӕн снысан кодтой 2013 азы, уӕд хистӕркъласонты нымӕц 6000-ӕй ахызт. Районтыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд та у афтӕ. Фылдӕр рауагъдонтӕ ацы аз ис Мӕздӕджы, 400 адӕймаджы. Горӕтгӕрон район 305-ӕй, Рахизфарсы 201 хистӕркъласоны, Алагиры 175, Кировы районы 121 адӕймаджы, Дыгуры 102, Ӕрӕфы та 73 рауагъдоны. Ӕнхъӕлмӕ ма сӕм кӕсынц иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ разӕй. Се хсӕн уыдзысты фарӕстӕмкъласонтӕ дӕр. Уыдонӕн сӕ нымӕц ацы аз у 7548 адӕймаджы. Уыдон дӕр дӕтдзысты фӕлварӕнтӕ. Дарддӕр та ацӕудзысты уӕрӕх ӕмӕ цымыдисаг цардвӕндагыл.